Ko mi faalaa haalude ɗoo hannde, ko mi faalaa adressaade, ko rewɓe haali pular ɓen. Jentee la moƴƴa de ko mi woni e haalde kon. Jentee la moƴƴa. Rewɓe haali pular ɓen, rewɓe fula musu ɓen, rewɓe ɓe ɓiɓɓe mum wonaa wareede ñande woo ñande, ɓe ɓiɓɓe mum wonaa violeede ñande woo ñande, wonde ko kamɓe tigi tigi, kamɓe neene ɓen wonaa violeede ko nder cuuɗi mum. Haa jooni, hiɗo nattude ka nder suudu mon waalo ɗon. Haa jooni, hiɗon udditude baafal mon ngal, c'est-à-dire ñaamon haa haaron, naton ka nder suudu mon waalo ɗon, ɗaano ɗon. Haa ɓe ara ɓe konkana on ton. Si men inni, yaltee manifeste ɗon. Accon boobooɓe mon ɓen, sukaaɓe ɓen, yalta ka quartierji, et puis si ɓe yalti kadi, hay naa ka route principale ɓe woni e yahude. Ɓe wona ko nder quartierji, kamɓe ɓe jogaaki arme. Hara ko hayre ɓe jogii. Haa hannde mo hayre ko honɗun waawani mo finkaari? Partagenee lan vidéo on, addon cœurji ɗin. Parce que fewndo ɗoo ko yaltani ɓe, hono ko kuppugol, ko blokugol menen, blogueur e blogueuse ɓe ɓen, wonɓe ɓen e dénoncude ɓen ko woni e yaltude kon ko men. Hono ɓe signala compte ji amen ɗin, ɓe bloka, maa ɗun ɓe waɗa de n'importe quoi. Donc, onon wonɓe arde ndaara ɓen, hiɗon anndi ko mi woni e dénoncude kon ko non woniri. Si on yaltaali, e nani, si on ari fii ndaarugol, on waawaali partagugol, on waawaali addude like, on waawaali addude cœur, hara mi anndaa ko fii honno wonɗon la ndaarande. Parce que mi, ko wonɗon la ndaarude ɗoo, min rapportataa lan hay fus. Sérieusement, rapportataa lan goɗɗun. Parce que min ko message mi woni e lansude, tout simplement. Ko message mi woni e lansude. Hilan faalaa dénoncude, hilan yiɗi dénoncude ko woni e feƴƴude kon ka men, tout simplement. Ɗun hay fus min rapportataa lan. Donc, si on heɓii, on accitii tammuji mon ɗin, onon kadi on yoɓii fii hono unité ji mon ɗin, maa passe ji mon ɗin, on arii fii ndaarugol. Ayez au moins le temps pour partager. C'est tout ce que je demande. Partagez, mettez like et puis mettez les cœurs. Pour qu'on vous dise ce qui se passe, ou on vous dit les idées, ou on vous dit les solutions, vous-même, vous allez gérer, voir si ça va marcher pour nous, pour qu'il y ait un changement en Guinée. Pour qu'il y ait changement chez nous aussi. Hein? Pendant combien d'années? 60 ans, on est dans le même merde même. Les gens en train seulement, quiconque vient au pouvoir en train de piétiner ce peuple, comme si on n'est pas des êtres humains. Comme si on n'est pas des êtres humains. Comme si on est des animaux dans la brousse. Donc, ɗum mi haali, min ni hannde o vidéo an ɗo, banndiraaɓe an ɓen, neeniraaɓe an ɓen, yaayiraaɓe an ɓen, miñiraaɓe an ɓen, haali pular ko woni kon Lagine. Ko honɗum wonɗon naatande on bon baafe mon ɗen waalo ɗon? Comment on dit ça? En sachant que les gens là peuvent venir, ils vont même pas taper sur votre porte, mais ils peuvent venir casser votre porte et puis rentrer, faire ce qu'ils veulent, hein, et puis sortir sans conséquence. Sans conséquence. Ils peuvent faire ça quand ils veulent. Onon han jooni, hiɗon ñaamude, yaha waaloɗon ka cuuɗi. Ko mi haali kon, ɓiɓɓe men hino wareede, miñiraaɓe men worɓe hino, c'est-à-dire no nannga. Hannde, prison ji ɗin fop ko haali pular woni ton. Ene ko haali pular tun taga Lagine? Ko haali pular tun jooni existe Lagine, quoi. C'est nous seulement qui se trouve en Guinée, quoi. Nous seulement, nous les Peuls. Il y a pas d'autre race. C'est nous qu'on frappe, c'est nous qu'on viole, c'est nous qu'on maltraite, c'est nous qu'on tue. Et puis, les femmes peulh peuvent aller se coucher. Haɗi yalton. Si min ni yalton onon rewɓe fulɓe ɓen, haɗi yalton waɗon marche yahon Sékou Touréya. Si min ni non marche, na marche mema itta dey. Na yon waɗu délai. Min ni onon rewɓe fulɓe ɓen. Si no faala o tam, honno, hay si maninka no wondi e mo, si mo faala taw o jokku. Hay si sosojo no wondi e men, si mo faala taw mo jokku. Hay si forestierjo no wondi e men, si mo faala taw mo jokku. Kono onon rewɓe fulɓe ɓen, neeneeɓe, e jaajiraaɓe, e pattiraaɓe, e onon ɗo fop. Immee, immee yahon, weeron Sékou Touréya. Si min ni yahee, wonaa onon tun nde yaata. Écoutez-moi très bien. Wonaa onon tun nde mi faalaa yo yaw. Ko mi faalaa ko kala haali pular, a suddiiɗo, a debbo. Siɗa faalaa hara ko honno, ko mo 4 ans. Parce que mo 4 ans no waawi seppude. Si on fokkitii yahugol, yahugol, si mi yinni yahugol, wonaa yahugol de sonka honno 2 heures de temps, ma 3 heures de temps, ma 1 heure de temps, arton kadi ka cuuɗi mon waalo ɗon. Parce que ko ɗum tampini jeune de l'Axe on. Je vais vous expliquer encore. Ko ɗum tampini manifestation jeune de l'Axe on. Parce que si ɓe inni manifestation, kiikalaaɓe njooɗoo ka nder cuuɗi, yummiraaɓe njooɗoo ka nder cuuɗi, boobooɓe ɓen accee ka nder cuuɗi, ɓe acca paykoy koy yalta, jeune de 20 ans, 25 ans, 30 ans, 14 ans, 12 ans, yalta ko nder quartierji. Ɓe waree, ɓe fellee, ɓe bugee gaz. Hara kiikalaaɓe ɓen no ka nder cuuɗi, yummiraaɓe ɓen no ka nder cuuɗi. Si paykoy koy no yalti, ñallal ngal fop gerdii e maɓɓe. Fii kala ɓe jogaaki arme. Ko ɗum waɗi lan respecte miññiraaɓe am ɓen ko l'Axe. Min hali, min hilan waɗi ɓe chapeau. Wallahi billahi. Ko ɓe waawi kon, on gorko alaa Lagine ko waata waɗde ɗum. Ko min hali haali ɗum. Jeune de l'Axe on, ko waawi waɗde kon Lagine, ko supporti kon Lagine pendant 10 ans. On gorko, si ɗa faala non hara compte bancaire ma on, hara ko, c'est-à-dire, hara ko a multimillionnaire jo, min mi sokka juuɗe e ɗum. Si ɗa faala, hara o honno ka Gineejo, ka Pullo, hara sa yehi beebugol, on accay hakke, hara sa yehi beebugol, ko kaydiiji dollar an yaltinta ka ɓaawo ma. Wonaa ko naɓetee ka hurgo kon. Mi sokka juuɗe ɗum. Ko mi inni fayɓe ɓen ko l'Axe ko ɓe waawi waɗde kon. On tagaaɗo alaa Lagine ko waawi waɗde ɗum. Paykoy dartotoo koy finkaari pendant 10 ans. Han jooni ɓe insisti, ɓe woni ko ɓe woni ɗon. Kono ko mi woni on haalande, si ɓe ni manifestation, ko koye paykoy yaltata. Ɓe yalta, ɓe piirida e ɓe. Ñallal ngal fop ka nder quartier. Jemma ko honɗum ɗi dawaaɗi militaireji Alpha Condé waɗata? Ara jooni konkana ɓe ka cuuɗi maɓɓe jemma. Ara konkana ɓe ka cuuɗi jemma. Ƴetta ɓe naɓa Sokoya. Jooni non ko ɗum mi woni e haalude. Jooni onon rewɓe, onon jiidotooɓe ɓen. Parce que ɓen ni wo paykun mawɗo mo honno, mawɗo mo, mi anndaa ko honno ɓe innirta ɗum. Paykun alaa, a yi'ay mawɗo mo alaa honno mawɗo. Mais a yi'ataa paykun kun alaa mawɗo. Kala paykun mo yiɗaa mo mari mawɗo. Parce que naka kam mo iwo futti. Jooni onon fulamusuuɓe wonɓe e jiidaade, ɓe wonaa ɓe wareede, ɓe wonaa ɓe sokeede, ɓe wonaa ɓe tooñeede. Hadditee gude mon ɗen. Hadditee gude mon ɗen haa ɗe yoora ken. Fokkitiree Seeku Tuureya. Ton yaltude tarawo ka l'Axe. Ƴettee autoroute on. Haali pular, ƴettee autoroute on. Si min non yon fokkitu ton, mi inni on wonaa 2 heures de manifestation de mi faalaa yon waɗu. Wonaa 3 heures de manifestation, arton kandi ka nder cuuɗi mon, jemma pick-up ji jeɗɗi, jeetati, 10, gaara ka nder quartier ji mon, ara bombarda on jemma on fop. Ko ɗum woni en alaa faamude. Manifestation on en waɗe ñallal ngal fop naaten ka nder cuuɗi men. Kamɓe ɓe immanoo en jemma, ɓe ara ɓe waɗa en kala ko ɓe faalaa. 2 heures de matin, 3 heures de matin, 4 heures de matin, 5 heures de matin. Rewɓe ɓen son fokkiti wureeje mon defirɗe ɗen, rondeeɗe. Jentee la moƴƴa de, udditee noppi mon ɗin ko min on haalande ɗoo kon. Sa hiɗon faalaa jam mon on dey. Hakkunde e Alla lan jooɗii Amerik ɗoo. Si naa fii honno yiɗere, honno ngal an. Mi wa'i lan waawi jooɗaade o yimɓe buy jooɗori jokka haaju mum. Hara mi sokkaa junngo. Mais mi waawataa. Parce que ko woni e feƴƴude ton kon hino tampinde min ɓernde an nden. Min ni onon rewɓe fulɓe ɗon, son fokkiti, son ɗon préparaade. Wureeje mo mi inni defirɗe ɗen, rondeeɗe. Kereeje ɗen, rondeeɗe. Furnooji mon ɗin, rondeeɗe. Si ko leɗɗe faalɗaa defirde, rondeeɗe. Cuddaaje mon ɗen, rondeeɗe. Ñaameteeji mon ɗin, rondeeɗi. Si to e sareeti waɗoton puuson, waɗee e sareeti puuson. Hay ɓiɓɓe mon muynayɓe ɓen ton, accu ɓe ka suudu dey. Sukaaɓe, accee sukaaɓe ɓen tun nder ton. Ƴettee kala ko annduɗon hiɗon besoin ni. Siyonje mon ƴoogirɗe ɗen, maa bidonje mon ƴoogirɗe ɗen, rondeeɗe. Kala ko annduɗon, on waawataa wonde e ɓaawo mum e nder yontere. Sept jours, mi inni on. Jentee la moƴƴa goy. Anndi menen blogueur maa blogueuse, on ndi fuɗɗoto haalde tun ɓen na, "Aa, o no ɗuuɗi haala, ko nii e nii." Ko min haalani on ɗum. Ronde kala ko annduɗon, on waawataa wonde e ɓaawo mum. E fuutiiji mon ɗin, brosse à dents mon on, toothpaste mon on, sarbetiiji mon ɗin, he conci mon ko sanzorton kon. Si heɓi, c'est-à-dire rewɓe wuluure fulɓe, parce que hilan anndi population Lagine on fof hiɗen ɓuri ɓe. Mais ndaa si ko 200% kaa ko jelu pour cent. Mi woondiri e Allah, mi woori seeɗa mi maaya e pooma. Si en heɓi hay si ko rewɓe wuluure mobilise, ari weeri, mi inna de arugol bugoo kaaƴe. Non, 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 non. Ko mi nuli on, ko ƴettee ko furnooji mon ɗin, cuddaaje mon ɗen, wureeje ko defirton kon, honno fuuti saase mon on, sarbetiiji mon ɗin, conci ko sanzorton kon. Kala ko annduɗon, si ɗon fokkiti wayaasi fii yontere, on accataa ka suudu. He ƴettee foppu hawtindiron. Rondoɗon. So on waɗay e burweeti, waɗee e burweeti puuson. So on waɗay e sareeti, waɗee e sareeti puuson. On rewɓe wuluure, so on arii, on weƴƴitike Sékou Touré mo kala installoo ka wonata ɗon. He defon ɗon, si weetii bimbi, nulee ɗiɗo maa tato, yaha ka marché, soodanoya on ñaametee. Aron ɓe yi'a leɗɗe hino joƴƴinaa ɗon. On rewɓe tun goy, on rewɓe tun, jeune alaa ton. Hara gorko hay e gooto alaa ton, sinaa muynayɗo. Hara paykun alaa ton, sinaa muynaykun. Aron weeron ka dambugal Sékou Touré ya. Defon ɗon. Ñaamon ko yaasi ɗon. Ɓay on yinataa ton hino ɓuuɓi. So on faalaama lootaade, lootoɗon ɗon. Si ko bafawun waɗoton, ɓe annda ɗo ko ɗo wonɗon lootaade. Hoɗee ɗon yontere balɗe jeɗɗi. Yontere wootere. Hakkunde e Allah. So on hoɗii ɗon yontere. Hay fuy sans Allah Gine. Hara enen Pullo Fuuta, paaken piiji men ɗin, yalten Lagine. Ko min haali ɗum. Min si ɗum ɗo waɗi, on waɗi ɗum ɗo, Onon rewɓe fulɓe Lagine, min ni Soso si no faalaa hiyo jokku. Maninka si no faalaa hiyo jokku. Forestier si no faalaa hiyo jokku. Mais ko onon rewɓe fulɓe ɓe mo ene adressaade, parce que ko onon wona, ene wona waraneede, ene wona sokaneede, ene wona piyaneede, ene wona waɗaneede, c'est-à-dire waɗeede piiji ko Alla hiɗa yallaki kon fof Lagine. Ko rewɓe men wona violeede. Min ni ƴettee bagasiiji mon ɗin fii yontere aron weƴƴiton Seeku Tuureya. Jooni non men yi'a militaire ɓe ɓen no ara fella on gaz. Ma militaire ɓe ɓen no inna ƴettee finkaari fella on. Hakkunde ni Alla ɓe suusata. Parce que hara ɓe anndi aduna on fof hino renti ɓe. Hara ɓe renti aduna on fof hino renti ɓe. Ɓe suusataa waɗde. Iɗon sikkude ko ɓe woni e waɗde ka nder quartierji fewndo ɗo, ɓe annduno ɓe heɓay yimɓe heɓoto, jogiiɓe kameraaji, suuɗiiɓe, wonɓe e filmude ɓe. Si ɓe annduno ɗum, ɓe waɗataa. Si ɓe annduno ɗum, tuma ɓe waɗi action wo, Alla adday on goɗɗo ko honno ko filma ɓe, holla aduna on ko honɗum woni e feƴƴude ton. Hakkunde Alla ɓe watta. Itti non sikke hara ko rewɓe tun mi inni on. Rewɓe tun, fii Alla mi torike on, fii Alla, fii Annabiijo on, e yurmeende, e ko woni e feƴƴude e hoore men, e tampere, e satteende. Ɓay en yi'ii jaka hay ardirɓe men ɓen ko soodaaɓe. C'est les gens corrompus. Ko ɗum ɓe puucina en. On sikkude ɓe fuɗɗi? Honno ɓe, on sikkude ɓe gayni? Jooɗe ɗen ɗo udditen hunduko haa o gorko fempito kadi ko laamu ɗon. Yi'on ko honɗum Pullo Fuuta sumisata.